Malawi Brief. Omvera, tiye ndithamangire ku Limpopo FM pamene Comrade Ntanyiwa wabweranso pompano ndi nkhani zina. Takhalani pomwepo. Madzulo abwino pa Limpopo FM. Ndikulandireni nonse omvera konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo. Chigawo cha kumadzulo kuno ndili okondwa kwambiri. Ena ndi okwiya, koma ine ndine okondwa kwambiri. Anthu akupanga mamitingi nkumakambirana zinthu zosiyanasiyana, koma ineyo chimene chimandisangalasa nchonoti ndimakhala munthu mmodzi amene ndimabweresa chinthu mwachangu changu pamalo ena asanachibwerese. Nde ndimati ndikachibweresa chinthu chija, nde anthu tsopano amabwera nkuyamba kupanga debate. Funso ndilonena kuti, kodi mulibe azintola nkhani onoti azithamanga, azikatolatola nkhani, azibwera ndikukupasani kuti mulengeze? Ife timalengeza zoona zake zenizeni. Nkhani ndiyonena kuti kunyumba kwa Jane Ansah kwagwidwa munthu, ndipo kunyumba kwa Jane Ansah kwapezedwa drone. Nkhani itu ndi imene. Zina zonse zimene mukukambirana kuti muzilengeza ngati za mawayilesi enawa, wayilesi inayo ndi Limpopo ndi zosiyana. Wayilesi yathu timalengeza zimene zili zobisika mwachangu changu kuti azione. Nokha mukhoza kuona kuti Comrade Ntanyiwa amene amanena zonena kuti kunyumba kwa a president kwagwidwa munthu kunali kum'mamawa. Ma newspaper amalemba nthawi yanji? Ma radio amabwera nthawi yanji? Ndamvatu kunali ma meeting osiyanasiyana, koma chimene chimandisangalatsa ineyo ndi ineyo, inuyo ndi ineyo, ndipo sizizatheka kuti ine ndikhale inu, inunso kuti mukhale ine. Ine ndizatumikira Amalawi. Ndimadziwa ndili ndi adani ochuluka ambiri, komano sindimadandaula chifukwa chonoti ndimadziwa zonoti Mulungu wanga amakhala ali nane nthawi zonse. Komanso umoyo wa munthu umafunika uzikhala ndi adani. Umoyo wa munthu umafunika uzikhala ndi adani, chifukwa ukakhala ndi adani ndi pamenenso umakhala wolimba mu zinthu zambiri. Choncho Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ineyo ndili okondwa kwambiri. Ndili okondwa kwambiri chifukwa anthu ena amene amafuna kumagwiritsa ntchito dzina la Comrade Ntanyiwa kumati Friends of Mtanyiwa, lero aoneka kuti amaoneka ngati ndi abale a Comrade Ntanyiwa, koma lerolo aziwika kunena kuti si abale a Comrade Ntanyiwa. So ndili okondwa kwambiri kunena kuti anthu amene ndimatenga ngati ndi abale, lero ndaona kuti anthuwo si abale iyayi, amandifunira zoyipa. They pretend kunena kuti they love Comrade Ntanyiwa, but they don't love Comrade Ntanyiwa. Amalawi, ndikuti ndili okondwa chigawo chaku madzulo kuno. Ndili okondwa chifukwa chinoti lerolo ndi tsiku limene tikusangalalira. Ena anu mwina simukusangalalira, koma lerolo ndi tsiku limene tikusangalalira kunena kuti olemekezeka former president, Her Excellency Mai Joyce Banda, lero akwanisa zaka dodododododododo. Ife tonse pa Limpopo FM tili okondwa, tili achisangalalo, sife okwiya mtsiku la lero chifukwa chonoti Mai Joyce Banda lero ndi tsiku lawo limene akukumbukira anabadwa. Mai Joyce Banda, uthenga umene kuchoka ku Limpopo FM, we love you. Timakukondani ndi banja lanu lonse, ndipo tidzapitiriza kukukondani ndi banja lanu lonse, ndipo tidzapitiriza kukutetezani ndi banja lanu lonse. Ife ku Limpopo kunonso nafe tagulaso malambe, juice malambe, kuti nafenso tizithandize. Mwanayo Mungu amsiya choncho? Ayi, mwanayo sitikunsiya choncho. Tipange chonchi pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa pamene tikusangalira birthday ya Mai Joyce Banda. Limpopo FM, chigawo chakumadzulo, tikuti happy birthday, happy birthday, Mai Joyce Banda, wherever you are. Mumve mu mtimamo kunena kuti Amalawi timakunyadirani. Chigawo chakumadzulo, programu yathu ya Nkhanga Zaona, ndikufunanso ndithokoze president wa dziko lino, Peter Mutharika. Ndifuna ndithokoze a Peter Mutharika kunena kuti mwaonesa kunena kuti ndinu mtsogoleri wakumva ndipo Mumamva kulira kwa anthu. Anthu akamalira kunjaku, zimakupezani, mmamva. Ndifuna ndikuthokozeni mwapaderadera a Peter Mutharika chifukwa cha ma appointment amene aperekedwa mu wiki imeneyi. Tamva kunena kuti olemekezeka a Kamlepo Kalua apasidwa udindo kuti athandizire kutumikira bomali, komanso olemekezeka Mai Gladys Ganda apasidwanso udindo, komanso kuli anyamata amene anali pa ground ngati Somanje. Tikufunanso tiyamikire. Koma uthenga ndionena kuti kuli anthu ambiri, a President, kuli anthu ambiri. Tikudziwa inu muli ngati Mulungu, simuchedwa, simufulumiza, muli ndi nthawi yanu yoyikika ndi yokhazikika. Chonde, pamene mwathandiza anthu enawo, musatiwalire. Tili ndi Peter Sapesa amenenso mukuyenerekanso mumkumbukire, pakuti muthenso siku lina muzadya naye mbale limodzi. Tikuti lero chigawo chakumadzulo kuno tikukumbukira birthday ya Mai Banda. Kuti tithokoze a President a Peter Mutharika kunena kuti zikomo kwambiri. Kulira kwa Limpopo FM, mfuwu imene imachoka ku Limpopo FM, mfuwu imeneyi imakhala ikukupezani. Tikufuna kuti tithokoze. Munthu akachita zabwino, tikuyenereka tibwere. Timakuwa kulira kunena kuti icon, icon amene anamenyera ufulu mdziko muno, Kamlepo Kalua, kodi muzingomuyang'ana? Ndikufuna ndithokoze a President mwapaderadera. Mumve mu mtima mwa President kunena kuti Comrade Mtanyiwa akuthokoza, ndipo ndikumva kukoma mkati mwa mtima mwanga chifukwa chonena kuti chikhumbokhumbo chimene ineyo ndimakhala nacho nthawi zonse mwachikwanirisa. Ndipo ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa chopereka udindo kwa Mai Gladys Ganda, anthu amene amenya nkhondo ku chipani chija cha DPP. Zikatero enafe kumtima kwathu timanena kuti kuli bwino choncho. Timadziwa kuti DPP ija ilimba zenizeni tsopano, palibe kupangirananso maupo. Ndifuna ndithokoze. Koma uthenga wanga wapadera ndikuti pamene mukukumbukira enawo, musayiwalenso enawonso. Tikudziwa kumeneko tili ndi Peter Sapesa ndi gulu ambiri. Tikuti tikuli anyamata amene anali pa ground, achina Mwanadala. Kulitu anthu ambiri amene anagwira ntchito yotamandika kuti lero ufulu umenewu tonse tiyambe kumva kukoma. Choncho a President, ndikuti mumve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti Limpopo FM tikuti zikomo kwambiri. Ambuye alizilemekezeka, ndipo tikufunirani zabwino zonse kumene muliko. Pamene mukumwa tii wanu, mumve mu mtimamo kuti sip yoyambirira ya tii mukumwayo ndi ya Comrade Mtanyiwa, imene tikumva kukoma mkati mwa mtima mwathu. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Ino amene munali m'misonkhano kukambirana, ndimafuna ndikuwuzeni chimene chachitika ndi chani kumadzulo kuno. Chimene chachitika kumadzulo kuno ku Malawi ndi chani? Mukudikira Limpopo FM ilengeze, kenako mukhalenso mmagulu magulu. Ndiye ndikufuna mubwere mutiuze chimene chachitika kumadzulo kuno ku Malawiko. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Chifukwa chakukhalisa pa ntchito, chifukwa chakukhalisa malo athu osiyanasiyana, pa chipatala cha kumzimba pakubedwa kwambiri. Ndimafuna ndipemphe abaloyi komanso a President a Peter Mutharika kunena kuti tumizani nthumwi zanu kuti zikatikonzere chipatala cha pamzimba. Pa chipatala cha pamzimba pakubedwa kwambiri, ndipo anthu amene ali kukayikiridwa kuti ndi amene akuononga chipatala cha pamzimba ndi Abestido, Abestido Nkhoma, komanso pamenepo pali a George, a George Chirwa, komanso a Andrew Somaliland. Chonde, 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 a President, thamangani, auzeni anduna athamange apite ku chipatala cha kumzimba kuti chipatala chimenechi chisaonongeke. Anthu akuvutika chifukwa cha anthu atatuwa. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndimafuna ndipemphe Amalawi, tiye tilikonde dziko lathu pamene tikugwira ntchito m'madepartment osiyanasiyana. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kumeneku ndi ku Defense Force. Kumeneku kuli magalimoto amene atengedwa kuti akakonzedwe. Magalimoto alipo pafupifupi 50, if I'm not wrong, magalimoto 50 kuti akaonedweonedwe, akagwiridwegwiridwe. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti munthu amene akukonza magalimoto amene ndi mwenye amene Amene timamutcha Sharps, mwenye ameneyi timamutcha Sharps, ndipo ali, if I'm not wrong, kwa Chilinde kumeneku o kwa Biwi. Mwenye amene ali kwa Biwi, zina lake ndi Sharps, ndipo ali ndi Autolube kumene kukukonzedwa magalimoto aku military. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mwenye ameneyi watipasa quotation ya 2.5 million kuti galimoto ina iliyonse yaku military kuti ikonzedwe pa magalimoto 50, iyeyo azifuna 2.5 million. Koma mwadziwa, Malawi, zimene zachitika ndizomvetsa chisoni kunena kuti Cornel Simwaka iwo alemba quotation ya 5.5 million. Cornel Simwaka amene akhala akudyaso ndalama, amene anatibera ndalama zimene kunabwera magalimoto komanso ndege zina. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti chikhalidwe chokuba ku Malawi changokhala kuti ndi chizolowezi. Choncho ndizomvetsa chisoni, galimoto imene quotation yalembedwa 2.5, lero a Cornel Simwaka alemba ma quotation onena kuti galimoto ina iliyonse ndi 5.5 million. Ndi Amalawi, mupange masamu, magalimoto 50 onena kuti akakonzedwe 5.5 million, munthu iye apeza ndalama zingati? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Kateronso pa Limpopo FM, chigawo chakumadzulo kuno, tisiyane pomwepa. Mawa ndibwere ndi nkhani zimene zachitika ku Mzimba, kumene ku mafumu akutukwanidwa ndi activist wina, amene mkulu wina wa mboma watenga ndalama za nkhaninkhani ndikumpasa kuti azitukwana mafumu aku Mzimba. Ndikuyankhula pano, afumu Mberwa ndokwiya kwambiri chifukwa cha chikhalidwe chimenechi. Mawa ndikhala ndikubwera ndi nkhani imene yachitika ku Mzimba, activist wina amene wakhala akunyoza APM, kunena kuti APM wamwalira, APM sakupeza bwino, lero anthu ena amboma atenga ndalama ndikumpasa ndikumakanyoza mafumu aku Mzimba. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Munali ndine chigawo cha kumadzulo. Amalawi, ine ndine Comrade Ntanyiwa, sindizasintha, ndizakhala Comrade Ntanyiwa mpaka kalekale. Mukhoza kundipanganira, mukhoza kupanga china china chilichonse, you'll never change. I'll be Comrade Ntanyiwa, I shall be Comrade Ntanyiwa, komanso simuzafanana ndi Comrade Ntanyiwa. Ndikupempheni nonse amene muli ndi maplani ofuna kuthana ndi Comrade Ntanyiwa kunena kuti Pa nthawi ino, zimenezo ndi zimene Wamkulu Ntanyiwa anali nazo. Zakhaleninso pomwepo mawa pamene akhala akubwera ndi nkhani zina. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Makoma nonse.